Banyak ulasan yang baru pakai 2-3 hari bener-bener hempas flu-nya nih. Namanya Sibiru dari Olive Care. Blue Tree Cold and Flu ini tuh sudah mengandung 8 aktif imun booster. Selain menghempas virus yang menyebabkan flu batuk demam pada anabul, juga mengembalikan dan meningkatkan imun kucing serta mengembalikan nafsu makan yang hilang. Ini udah bagus banget, kalian bisa cek sendiri deh di keranjang kiri bawah, lihat ulasan ratingnya, bagus-bagus tahu. Cara pemakaiannya juga gampang nih, bentuknya serbuk, ditabur seujung sendok teh, lalu dicampur dengan 1 mili air, sudah dapat sepetannya, langsung dicekok ke anabul. Kalian gak usah takut mulut anabulnya berbuih karena kepahitan, ini tuh tidak pahit, jadi anabulnya juga nyaman untuk menelan Sibiru ini. Kalian udah cek di keranjang kiri bawah? Kalau sudah yakin, lihat rating dan ulasannya, langsung aja gaskeun dicekot nih Blue Tree Cold and Flu dari Olive Care.